Corruption karne enough hoise de. Oh. Kiman chor kuribo? Kiman chor kuribo? Tai khan laga, ami khan tai khan ke vote di ase. Tai khan tu hasi hasi kene bohi ase to. Etia tu hoile tu Saitan wala sob olai kene leader kuri ase. Tai nijor laga khandan, tai nijor laga family, tai nijor laga bacha, tai nijor laga dhun sompati bisaribole karne olai kene leader kuri loise. Apuni khan bishi dukh pai kena thaki ase. Apuni khan aji scale pay etu karne iman dukh pai kena ahi ase, protest kuri ase. Ami khan minister, MLA khan la ghor te sabi na, jai kena sabi. Tai khan la gate te bi ghushibole sorom lage ho. Ami khan la right tu hunibole tai khan ready nai. Ami khan la burden tu koile bi sorom nai. Tai khan tu acha, acha, acha tu koi ase. Acha tu koi kena tai khan la piche te rakhi ase. Tai khan tu tai khan la family he, tai khan la age te rakhi ase to. Ekjon laga burden bi, ekjon dukh pai kena thaka. Ami khan, apuni khan bishi thanks ase, ami aji etu kobo. Teachers khan, apuni khan iman dukh pai kena aha. Only a few days back, apuni khan Teachers Day manise. Kandi kena manise na, hasi kena manise, ami, I don't know, ami etu kobo naparibo. Hoile bi ami tu, ami la mon te tu apuni khan tu mon shanti napai kena Teachers Day bi manise hola. Apuni khan laga dukh sukh khan bhabi kena, aji ami khan la minister, MLA khan bi kandibo lage. Even their children. Etu khan ase to, etu ami khan la teachers khan etu khan ase to. Tai khan la bacha khan bi etu tai khan la baba ama khan, but leader tai khan la baba corruption leaders khan ke correct kuri ne bhal rasta te ahibole time hoise de. 2022 te High Court te jitise. 2025 te Supreme Court te jitise. 2022 te jitila opor te ki ase aru? Jabardasti aru apuni khan ke hatai dibo, hatai dibo. Apuni khan ke aru kine hole aru tai khan jinda thaka time mati khundi kene tai khan ke tate bohi jabo kone. Aru Supreme Court te jaise nohoi? Tate bi aru hari jaise. Kile mane apuni khan la bacha khan, kunba manu apuni khan nisina manu khan karne dukh pai kene thaka, etu burden jani kene pratna kuri thaka karne apuni khan jiti kene thaka ase de. Etu for a few people, kunba olop jun karne ami consider Nagaland for Christ, etu ekta olop jun karne kobo pari ase de. Otherwise, kon corruption khan ke support korise, etu khan tu hole tu, to tell the truth, tai khan kon ase na? They are the people. Kon Nagaland for Christ koa tu girai dia, jabardasti bia manu khan ke choose kurine, ami khan leader kurine, ami khan ke aji enika dukh pai kene thaka, etu khan karne ase de. Ami khan tu hole tu enough is enough koise. Even a few days back, ami khan underground khan ke bi enough is enough koise. Ami bi etu koise, enough hoise de. Kiman party hobo? Oh, even the politics, corruption karne enough hoise de. Oh. Kiman chor kuribo? Kiman chor kuribo? Tai khan laga, ami khan tai khan ke vote di ase. Tai khan tu hasi hasi kene bohi ase to. Aji ami khan la rights tu bi chipai dibo kone. Duibar, duibar bi apuni khan ke court te loi jaise na. To aji bi ami khan silent hoise le, ami khan la future te change ahibo kone viswas na koribi.